Mayam Bohama Mutada, Kaliri Vitaram Luxury, Masisu, Mayam without the Pudo Luxury Bar, movie Sigamamina, Dracula, Elaftel. Movie say I'm the Vita 6.2 rating Pangli. Movie sit the Hetola, Saktam Lakivasing America, Celef Landry Jones, Joy Blue, Matilda De Angelis, Christopher Waltz. Movie say Wiley Bamatam, the Karigumba so equivalent to Taragaso, Mayam Pigani. Matang is a blade Amazon Mark in the P. Elizabeth Matanga, a quite highly, Adukamako, you could see Mahinga say, Yamanoa Yapana, laboring Mohonga say, a quite over Fangli. Blade the Mark in the peaceable, Yamanoshi, Aduga, no me couldn't give Mahapo, no one over Makalkiaki, give Cameron so Mango the Heg Pyramid. No me to the blade the Mark in the P. Elizabeth the Makta, Sanana Saba, musical box the Mark give Pyramid. Makoi na Mapama to the Harautan Maladuna, Nungaya Pabaki Pussy Mahinga say. Young Queen is a type of palm Taragaso, Marabang Natamduna, Numidanga to the Mango Power Malaki, Matude Makoyla Masida, Ottoman Empire, a tectorocally having a pause of funky. Yellow Makoda Lantarakuse, Camtina Lantarakly having Matamda, Makoyi, Kolunga Dugi Lantandu Yokshalakly having a pause of funky, Maramadra, Mahala Mark and the P. Elizabeth Punusi Batarakaso Mal, Elizabeth Putamamdana, Land out of the Yadre, Maramadra, Mahala Mark missing under the Halibase. Mark and Nushibi, Elizabeth Sibo, Mapam Sana, Atopa, Casalam the Potokro had to Harake. Adu Mahana Lana to Talamda Matamada Mahana, Sarasta Lautana Popa to the Haragavase, Mahana Lanchaki Batarakaso, Elizabeth put take the Cardinal Labitamuta, shoulder like Columbia had to Harake. Manam de Elizabeth Heights in a Mahaka de Logere, Mark and have the Calamtare Trabane, Raskuma Blessum Mahak Lanton Lovitamuta Sam Saduna, Masum Hake Kolonga Tolaki, Somna Kanana, Elizabeth so. Mahala Mahaki, Ngak Chenavitamukta, Lanmi Karagaloina, Jangalgi, Aron Malambi to Paultana, Asumak, Mapam Sava, Konungamada, Yanglovitamutalaki. Movies give us the Karigumbo from Kuradam Putusaramge, Wagelina Dombo, Taram Luxury, Masin Jarisanaraba, Sunny Donia Mason Sajana, Sakta Libamopomani, Wagelida Domna, Masana Kutamuk, Mayshing the Yamupong Bigani, Adu Masana sing the Adomna, Makal Makaki, Manamatum Pangbiagani, Ahamas and Hapamatamda, Palishing Amagasangagi, Ahimbasan Pumpsing show, Masana sing a set of Pongigani, Sell Hapasuam Malay, you pay Natagana Atopa, Sell Tampam sing the Hapayagani, Wageli Lotaviladuga Domna, Apta with the iPhone Sapendent Pro Max Pangwekutong Javalagani, Masilo Taviladuga Domna, Lupachani Magalina, Jamian Kayema, Facebook Tamasiki Madam the Highway Matamda, Pangwekutong Javalabigani, Pangdubisipuna, Pachahumagani, Masrio. Matamda Domna Omi Masana say, Sam Tarak Umbi, Kudung Jabalagani. I will know Domna, Command the Yovaling Assistant Pidra, Wageli, Hojasa Hopiro. Maquenas a Wolton Dana, Sangaladra Samasam Powder Lapo Matamata, Ekan Kaudana, Yelavilan missing Aduna, Elizabeth alone, Tally Happy Pause, Pangatagi, Makusuma Pamaduda, Camp Dog the Leremy. Maduragi, Elizabeth Amusum Makela missing Aduna, Lambi the Fong of Pomla Pomatamadada, Maquena Tian Capsulatuna, Elizabeth Kilan missing Adaba Hotki. Elizabeth Kila missing Atuna, Elizabeth Po, Mapamaduragi Tawa Hinaba Chinkina Harake, Aduga, Elizabeth Chinkiba Matamda Maquena, Elizabeth Landara Clipper missing Aduga, Lanting Hoga Heduna, Makusuma Pamadrili Hoke, Matosum Elizabeth Suma Pamaduragi, Sawan Tawaduna, Kanachenke, Somna Kandana, Lan Pamaduda, Young Lavagila missing Aduna, Maqueda, Etic Horke, Etic Matamaduda, Somna Kandableti, Mahakilan missing Aduga, Young Lapsing Aduga Lanting Navitamuta plant Total Lermi. Mahal Mapamatra Tau Can Talava, Beryl Cameron Hidoki, Amazon, Mapamatra Land missing at the Tomzela Pomatamuda, Mahal Bell Singadu Maitalduna, Land missing at the Maichahanki. Asaka Beryl Singadu Yenava Land missing at the Insanki, Amazon Yenava missing at the so many Venesalami, Mapamatra Land Tauri Land of Matamadra, me Cameron Tangani, Singang Yana Pusiawi, then Cameron Kamnari, Mika Makutali, Mika Makontali, Amazon Mark the Pesu Cameron Yauri, Makimatunda Land Tengarapa Matamaduda. Blade Amasung Mahakilan missing Aduna Ottoman Empire de Bomaiti of PK. Lal Rapomatum Land Pamadadi, Ethanatan Bahabito Yenabagilan missing Adobo Hatopolo Matunda, Somlakanda, Yenabagi, Nitawadra Ladiva, came Aduda Makoi, Tankelaki, Matawu the Mahakso, Yenabagi Nitawadra Etic of Haduna, Tankata Tanjadra, Tanjadra Mahakimi Malaki, Aduga Helaklivasi, Housing, Princess Elizabeth Sakiba Princess Elizabeth Landa Salapatagi, Maxo Mapam Kanda Chen Cravigi Pause Tamlame. Blesso Mapamadura, Lady Kudimak Singado in Hotolamdana, Mahak, Elizabeth Pukana Vitamata, Elizabeth Kongo Litro Laki, Somlakana Elizabeth Mahak Sawal Dokana Tordana, Police Samuel Hosilami, Adobo Police Ado, Ade Kanto Oram Trip, Police Adudi, Wolf Tinky Forest Oden Lemi, Madam de Mapamaduda, Lamu Cameron Lay Havigi, Madamna, Mapamado, Police of Wolf Haduna Tonmeli.
ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯍꯥꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯊꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯏꯂꯤꯖꯥꯕꯦꯊꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯑꯁꯣꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯂꯤꯖꯥꯕꯦꯊꯀꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯇꯥꯈꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯂꯤꯖꯥꯕꯦꯊꯄꯨ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯐꯅꯌꯥꯝꯗꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯈꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯡ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯂꯤꯖꯥꯕꯦꯊꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯕ꯭ꯂꯦꯗꯁꯨ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯆꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯂꯤꯖꯥꯕꯦꯊꯄꯨ ꯀꯟꯖꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯗꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯦꯗꯀꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯨꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯞꯁꯜꯂꯗꯨꯅ ꯇꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯛꯈꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯂꯤꯖꯥꯕꯦꯊꯄꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃ ꯏꯂꯤꯖꯥꯕꯦꯊꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯂꯤꯖꯥꯕꯦꯊ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯂꯤꯖꯥꯕꯦꯊ ꯇꯥꯟꯅ ꯂꯪꯉꯛꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯆꯔꯗꯨꯅ ꯏꯂꯤꯖꯥꯕꯦꯊꯄꯨ ꯀꯟꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯏꯂꯤꯖꯥꯕꯦꯊꯁꯨ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯤꯟꯈꯤ ꯏꯂꯤꯖꯥꯕꯦꯊ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯦꯛꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯕ꯭ꯂꯦꯗꯇꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯂꯥꯛꯐꯝ ꯈꯪꯈꯤꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯟꯃꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯆꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯏꯂꯤꯖꯥꯕꯦꯊꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯏꯂꯤꯖꯥꯕꯦꯊꯁꯨ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯇꯥꯈꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯦꯗ ꯇꯧꯐꯝ ꯂꯥꯛꯐꯝ ꯈꯪꯈꯤꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯥꯛꯆꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈꯤ ꯕ꯭ꯂꯦꯗꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯣꯞ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯁꯣꯔꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯣꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯕ꯭ꯂꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯂꯥꯟ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯣꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀ꯭ꯔꯨꯁꯤꯐꯤꯛꯁ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯣꯞ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯊꯛꯊꯛꯅꯤꯡꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔ ꯅꯤꯡꯉꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯠꯂꯛꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯖꯤꯖꯁꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯏꯅ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯔꯆ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯕ꯭ꯂꯦꯗ ꯑꯁꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯚꯦꯝꯄꯥꯌꯔ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯐꯕ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯕ꯭ꯂꯦꯗꯅꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯔꯆ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤꯕ ꯄꯥꯞ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯄꯣꯞꯀ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇ ꯁꯥꯞ ꯑꯃ ꯇꯧꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯥꯞ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯨꯡꯁꯤ ꯁꯤꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯤꯗꯕꯤꯗ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯤꯡꯍꯟꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯍꯤ 100ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯃꯕꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯆꯔꯆ ꯑꯃꯗ ꯐꯥꯗꯔ ꯑꯃꯒ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯤꯁ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯦꯁꯦꯟ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯦꯁꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯤꯌꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯦꯁꯦꯟꯅꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯐꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤ ꯀꯨꯏꯟ ꯑꯣꯐ ꯏꯪꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯀꯩꯅꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯤꯁ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯦꯟꯇꯦꯜ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯦꯟꯇꯦꯜ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯄꯦꯁꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯊꯝꯗꯦ ꯄꯦꯁꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯂꯨꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇꯅꯦꯜ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯦꯁꯦꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯦꯁꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯦꯁꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯔꯆ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯍꯤꯁꯇꯦꯔꯤꯌꯥꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯛꯀꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯇꯧꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯌꯦꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯔꯦꯀꯣꯔꯗꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ 1795ꯗ ꯄꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ 1795ꯗ ꯄꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯤ ꯆꯍꯤ 150ꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯔꯤꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ 30ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯡ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯜꯂꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ
ꯃꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯗꯤꯃꯟꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯃ ꯆꯦꯟꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯔꯤꯌꯥꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯈꯤ ꯃꯥꯔꯤꯌꯥꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯪꯀꯥꯝꯗ ꯀꯥꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯤꯁ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯇꯣꯁꯂꯥꯏ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯦꯅꯥꯏꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯝꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯔꯤꯌꯥꯁꯤ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯚꯦꯝꯄꯥꯌꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯤꯁ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯦꯛꯁꯥꯏꯇꯦꯗ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯕ ꯚꯦꯝꯄꯥꯌꯔꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯐꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯁ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯨꯡꯊꯥ ꯊꯥꯖꯈꯤꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯤꯁ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯒꯤ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯔꯤꯌꯥꯕꯨ ꯊꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯥꯔꯤꯌꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛꯊꯦꯛꯈꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯚꯦꯝꯄꯥꯌꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯉꯥꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥꯔꯤꯌꯥꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯌꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯥꯛꯊꯦꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯤ ꯚꯦꯝꯄꯥꯌꯔ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯄ꯭ꯔꯤꯁ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯔꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀ꯭ꯔꯣꯁ ꯑꯃ ꯄꯨꯁꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯔꯤꯌꯥꯁꯨ ꯁꯥꯎꯃꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯀ꯭ꯔꯣꯁ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯁ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯦꯁꯤꯁꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯁꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯔꯤꯌꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯦꯒ꯭ꯔꯦꯁꯤꯚ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯐꯥꯊꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯦꯁꯤꯁꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏ ꯑꯗꯨ ꯗ꯭ꯔꯣꯞ ꯑꯃꯅꯤ ꯄꯤꯊꯛꯑꯝꯃꯤ ꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯊꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯔꯤꯌꯥꯁꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯑꯔꯥꯡ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯧꯐꯝ ꯂꯥꯛꯐꯝ ꯈꯪꯗꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯦꯒ꯭ꯔꯦꯁꯤꯚ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯏ ꯄꯤꯊꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯔꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯉꯛꯇ ꯌꯥꯀꯨꯟ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯤꯁꯅ ꯎꯈꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯚꯦꯝꯄꯥꯌꯔ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯄꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯚꯦꯝꯄꯥꯌꯔ ꯑꯣꯏꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯁ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯔꯆꯀꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯚꯦꯝꯄꯥꯌꯔ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯃꯔꯣꯝꯕꯨ ꯚꯦꯝꯄꯥꯌꯔ ꯑꯣꯜꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯔꯤꯌꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯁꯇꯔ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯦꯁ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯖꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯦꯁ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯤꯕꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯦꯁ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯔꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯀꯠ ꯇꯧꯈꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯖꯣꯅꯥꯊꯟ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯎꯟꯇꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯖꯪꯒꯜ ꯇꯟꯅꯁꯨ ꯑꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯩ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯣꯅꯥꯊꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀ꯭ꯔꯣꯁ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯋꯣꯜ ꯀꯌꯥꯃꯔꯣꯝꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯃꯛꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯆꯈꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯣꯟꯖꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯗ꯭ꯔꯥꯀꯨꯂꯥ ꯀꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯎꯟꯠ ꯗ꯭ꯔꯥꯀꯨꯂꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁ ꯕ꯭ꯂꯦꯗ ꯀꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯟꯇ꯭ꯔꯣꯗ꯭ꯌꯨꯁ ꯇꯧꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁ ꯕ꯭ꯂꯦꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯍꯤ 100 ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯈꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁ ꯕ꯭ꯂꯦꯗ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯣꯅꯥꯊꯟꯒꯤ ꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯖꯣꯅꯥꯊꯟꯒꯤ ꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯠꯊꯠꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯜꯂꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯗꯥꯏꯅꯤꯡ ꯇꯦꯕꯜꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯄ꯭ꯂꯦꯠꯇꯤ ꯏ ꯈꯛꯇ ꯊꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯣꯅꯥꯊꯟꯒꯤ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯦꯒ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯦ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯏ ꯆꯦ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯀ꯭ꯔꯨꯁꯤꯐꯤꯛꯁ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀ꯭ꯔꯣꯁ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯀ꯭ꯔꯣꯁ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯕ꯭ꯂꯦꯗꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯊꯥꯖꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯖꯣꯅꯥꯊꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩ ꯂꯥꯏ ꯊꯥꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯁꯤꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯎꯗ ꯌꯥꯗꯕꯩ ꯄꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯖꯣꯅꯥꯊꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯕ꯭ꯂꯦꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀ꯭ꯔꯣꯁ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯩꯗ ꯂꯪꯁꯤꯟꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯣꯅꯥꯊꯟꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯀꯗꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯅ ꯕ꯭ꯂꯦꯗꯅ ꯏꯁꯩ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯅ ꯖꯣꯅꯥꯊꯟꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯁꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁ ꯕ꯭ꯂꯦꯗꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯁꯨ ꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯦꯖ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯪ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ
Princess ki photo tadi mafam adura yom da bai mong adu mahal ubu fangki. Hai bidi kana guma misakam na segai ki bai mong ama mahal ubu fangki. Madigi di mathang kisandra ko ubu fangli basi somna kanda Princess adu so Maria ki manakta hai bidi Mariana lo honga turi bor Queen of England ki masa thok panu padu ki manakta lakhe. Princess adu mafam adura lapa mataw adu uruba matamda Henry na Maria se kamda hobri haduna hangki. Madura Princess adu harak lebasi Mangmuda leiba hojiki demoni shakti singachi Mangwani pura kopudi wikidri maramadura mahapu matam khardi thamdabi yaru hedun heraki mato usuna Mariana lemba kaduda police adu suchaki Henry na mahapu mafam aduda kopsalakibani aduga Maria ka to samsum thiruba matamda mafam aduda larigadugi shakai kiba pes adu ubu fangki habidi Elizabeth ki photo adu ubu fangki karam lai no habata gadi Jonathan na kasala duda pa kiba larigadugi shakai kraba pes machet aduni somna kandana kasala duda Jonathan sustumba yadabdagi masula tenama pardura mafam adura kochajat pahorki mala somsom kochajapa matam aduda thonga mai makadagi mangal tholapui mo ama ubadagi maso kari lagi haduna somsom changpa matam aduda mala mafam aduda stair ama kumtharaki stair adu somsom kumtharak changpa matam dadi basement da mahana karigumba yamna phajaba jaga ama uba fangki aduga jaga adu coffee na malerami coffee adu mahana karino haduna hangdoktu yeluba matam dadi coffee adu gi manungda Dracula tumduna lermai mo adu uba fangki Dracula mami sumbang pangde aduga mahal halak lebase aina khosita kanu haraga nangna karigidamukta chalibano tanjadura mafam adura mathong morang khangdaba creature khar lauduna Jonathan de attack tarokhe Jonathan mafam adura gyan mangna takhe amasong mahal gyan tarapa matamdadi maake makong makucheng adu punsindura lermagi mo ngama mahal ubu fangki mafam asira deriba creature singa se gargoyle ngaktani habidi nungna saba sa ngaktani adubo makoi singa se ahingbo oina loina ontholokduna Dracula ki thabai khang tawna bai tamta thamba jibanga to bodno lerami madili mafam adula leriba gargoyle singa dana Jonathan bu makhong pungaladuna chingkalpa matamadula Dracula duna hagli base maake makhada khudenga thamo aduga mahaki magti gaweba singli se tapla kathalo adu e singa du mafam selon tahalo hadun harakhe madigi Jonathan Dracula bu uruba matamda harakle base isona suyam sathi ba creature sibu mato kalam sem ki bano hadun hanke Jonathan ki bhai taruba matamda somna kanla Dracula di pena akiba mo na nokcharame aduga mahal hali nang hobji sidurabani nangi aroiba pama se kaino last piece kaino haiduna hanke wapam rutarba matamla Jonathan harakle base ai apam bhaibo nangna Rajkumar Blade hariba no patudagi matau karamna Dracula ulakipno habiki wali se khamma pame haduna harakhe mahal last piece wina Dracula gi wali se khangjage haduna Dracula tu da hajarakhe Dracula na mamang takki matamda mi camera hakre aduga makhoigi last piece camera hankrabani adubo kanagumamtana mahaki wali tage haduna mangon harapalekidri maramadana Dracula so mahaki gargoyle singa duda Jonathan bu makala thammo haduna makala puta halakhe aduga mahaki wali silirage haduna harakhe madudagidi Jonathan bu chokri mada punsiladun thamlami matosuna Dracula na mawang takta thokeba mahal mahaki Elizabeth ko binipi amaga nusi janana leramba amasong lan toru matungda mahaki nipi tu mahana masamang na hatkebagi mong adugi wali singa do loina lithurake akone mamang thakta thengakhiba wali singa duni madiri Dracula harakle base afaba thawai singa se amuhana miram da poi habase kangbagi damakta mahapo hauji phawu ngaiduna leribani haiduna mahala Jonathan da harakhe mahala mahaki nusijabi Elizabeth pungairapagi matamase ka hina yana kuina ngairakhrabani mahala mioi babu kalakpa phawke maramde makoide amuhana siraba matungda amuhana mapo ama pokpa phange haiduna khanje mahala di kyarak hanjana sinaba suicide attempt kyarak tawkrabani adubu mahak sungsi siu yakide mahal jahi kamaram Elizabeth pungai jaki plague lapa matamda su Elizabeth pungai ki adubu phangpal ko balekide mahal generation kamaram bo Elizabeth ngaidra aduma hohanki madugi matungna ma obali debadagi mahak su Elizabeth ki mohmamdu laktuna Elizabeth ki mohmamdu toktuna yeluba matamdadi Elizabeth ki saru sarang latana kalimta yawmde matosuna ma mafam kamaram da sakhi sangsar kamaram koiki sangsar kamaram koidra mahala perfume ama sunglagi haiduna khalame aduga masigi perfume asina mioi bakudima po sombang ngamdribani ma India da susaki Paris sakhi Rome sakhi aduga mahala mi bu sombang ama perfume ama semki madigi mahala le mahala madugi perfume adu ihan hana Italy da sizinaki madudagi mahapo mafam adu leriba nupi kamaram da kudan tanaki mahala madugi perfume du sizinarduna mipum kudima po control tawki matosuna mahala mafam kamaram da chaladuna perfume singa si sizinarduna mahala mafam adu leriba mi singa dubo loina sumatki nomadi mahala friends chaladuna mafam adu leriba party amda mahala mafam adu laki mi singa dubo loina sumatki
Nobody Mahana Samasam Mahake, Elizabeth Puti Zadula Pomatamadada, Ikan Kaudra Mahala, Elizabeth Puncture Hydra Kanjerame, Mal Sanchendura Nupidu Putin Matamadi, Nupiduna Sakhe Ontolopomatamada, Mahala Mahake, Elizabeth Kanjaramadi, Elizabeth Oremdre, Maria with Leremle. Mahak Ningana Vanatana Ubalekide, Maramadra Mahak Plana Matoroke, Mahamatandana, Petribi Sugam Sakrabajagasida, Elizabeth Putivangam Hadno Kanjarame, Maramadra, Mahaki, me Cameron Tadolana Mahal, Elizabeth Putira Gadno Kalame, Maramadra Mahala, Maria Bu Mahakna, Chiki Amazon Vampire Olanke, Madugidi Mariana Topa, me Cameron Suchikladana Mahala, Mahaki Mio Henke, Amazon Party Laliba Nubino Pakatana, Ruin Chiladana Mahala, Vampire Olanke. Matosuna Mariana Natana Topa, Vampire Cameron so Mahaki Makada, Market the Makatabak Tobina Valera Banina, Ozim Mark say also whatever in the Mahak, Mark you call on a slig and Dollar had on left key. Also Mahaki missing Aduna. Mark Nushibi, Elizabeth Putila had on left key. Mahana Mapamadra Deriba, Gargol Singaduda, Lantum Cameron Talanki, Aduga Lantum Singadu Sinaduna, Mahana Mark Nushibi, Elizabeth Pu, TV the Mating Pangan Key. Madrid Jonathan Helgipasana, Chumina Harido. Nusibana Miu, Mong Bahabitani. Otherwise, so I no longer driven a beatable, any young Nushi hadn't had a key. Other I was happy, I saw I didn't fish a pim and I didn't lady had had a key. Mother Dracula Canano has a photo your right hangy, Madra. Jonathan Sumaki Licte Oliva, Mark in a big photo of Butoladuna. Mahana Dracula Utki, Adubo, Dracula Mark in the P2 photo to Yellow Matamadi, Compre come Bahabdore, Madam D. Asuquina Tizatuna Liva, Mark in Nushibi, Elizabeth City, Jonathan Longani Haduna, Hina Sinatra de Ribini Mina with Lemley, Adu Mina say, Elizabeth Key, Aloma Pogatani, Matodu Rubamatana Somlakanda, Dracula de Harabra Recre, Adukamala Canteripasi, Mahala Vampire on Tokiba, Mark it about on Robatam missing Asana, Makoy Matosi Pazanatore, Madam D, Jonathan Muhammad Talkribasi, Mariana Tarakivali, Aduga, Mariana Mapamadu property the Bo. I believe Dracula property and my Yoli hadn't had Kevini, Aduga, Madula have a Taragadi, Dracula, which another Viaro Hadana, Dracula Malakda, Jonathan Mariana Tarakivini, Jonathan Mahan Nujaribi, Elizabeth Sibo Mangwada, PB Vedamota, Mahan Jonathan Matwai the Vitican BK. Ozimha Elizabeth Unaki hadn't lably, Aduga Elizabeth Unaki have a Taragadi, Ma house in the how with the Vayaroi, now I have a Taragadi Ma E. Mam took the Vayaroi. Ethan the Vitamata Mahan Mark and Gargoyle sing at the Tabatado. Modimatunda Quina, Periski Sinasib Ufafangli, Masida Quina, Elizabeth photos Uri. Prisador photo to Punko de Madu Ulatuna Harakivase, Aquina Masida Yari when a peaceable, Tidaway Ro had to have a key. Carigumba Aquina Dracula Tipa Pampa Taragadi, Masig in the PC Tipa Taragadi, Aquina Dracula says, so short in a Tipa Fungan had to have a key. Madi Prisador Harakivase, Dracula say as a minor Hana Polakivati, Adugum Hagase, is showing Mamma and Atijada Batavamato Badagi, is showing Mahapus Tortuna, Asuno Helakivani. Madi the Prisador Harakivase, like a Sigi Matungina Quina, Carigumba Dracula to Bahalo Pataragadi, Mahana. Vampire Olankiva me Cameron the Soma Matanda, Normal Tazarakani, Maramudana Quina Dracula had the bear of head and had a key. Adu Dragulana Carigumba Isoda, Lanjari Haduna, Mahana and Tijana Tamway the Hajabataragadi, Isona Mahapusunga PBA, Aduga, Mahana, Vampire Olankiva missing at the zoo, Kopi Viagani had a key. Makuna Mapamadula, some white and the Ring Matamada, Doctor Aduki assistant Laktana, Mahana, Poto to Urubamatamda, Masidi Yamanani, Masigi physical Masaksa Manabama. Waiting room da Domunga lady had in her key. Wahamu Tarabamatam da Somakanda, Pristaduka, Doctor Aduga Suyamanga Pahavide. Madi the Makoina Mapama to Tolotona Yellow Matam the day, Mapama lady Benepiti, Mina the Lemre, Adugamina say, Maria Gayam Lunatinaba, Napini, Hividi, Aquina Mamata the Tinakiba, Vampire Nepituga, Marup Sanava Nepimani, Adumana Mapama Livasi, Mariana the lady have to get a Makta, Hangula Kibani. Adum Hagasi, Jonathan Longa the Benepidini. Doesn't have a Taragati, Nupisi, Blendon Nushibi, Elizabeth Duna, no Polakima Pogatani. Madidi, Cinematan Equina Waffle Livasi, Dracula, the so Hanubagi, Pijol, Ordana, Light of Sardana, Sarstamatalami, Sarsadula from Matamatura, Sarsadula Riva, and the Pising Aduna, Maasi Light of Awavatarabani Kaladuna, Sarsading Manu Pusalaki, Sarsading Manu Pusalapamatamda, Dracula so, Marki Parfuma to Chayana, Mapamadur Riva, Nan Singadu Mar in Sumatki, Amazon. Nan Singadu Markiman Tomsalaki, Marn Nan Singadu eating a Dubutakladuna, Mark Amuhan and Hound Toraki. Madik Sona can send a Matan Queen Wofan Livasi, Housing Jonathan so, Casala Draginator, Naba Honda Leremi, Amazon Hana, one level Casala Degi,
ꯃꯣꯄꯥꯛ ꯐꯤꯗꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯒꯥꯔꯒꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯣꯄꯥꯛ ꯐꯤꯗꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯛꯊꯠꯈꯤ ꯃꯣꯄꯥꯛ ꯐꯤꯗꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯛꯊꯠꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯥꯏꯁ ꯉꯥꯛꯇꯅ ꯐꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯗꯗꯤ ꯇꯥꯈꯤꯗꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯞꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯏꯜꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯒꯥꯔꯒꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯅ ꯁꯥꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯥꯏꯁ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯦꯜꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯥꯏꯁ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯛꯈꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯤꯟꯅꯃꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯂꯦꯗꯁꯨ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯦꯟꯇꯦꯜ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯈꯤꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄꯔꯐ꯭ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝꯍꯠꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯨꯅꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯥꯔꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯔꯤꯌꯥꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯔꯤꯌꯥꯕꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯈꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯔꯤꯌꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯧꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯕ꯭ꯂꯦꯗꯅ ꯃꯥꯔꯤꯌꯥꯕꯨ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯖ ꯑꯣꯏꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯦꯁꯤꯁꯇꯦꯟꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯗꯨꯅ ꯏ ꯊꯛꯄꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯔꯤꯌꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯦꯁꯤꯁꯇꯦꯟꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯚꯦꯝꯄꯥꯌꯔ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯅꯥꯕꯨ ꯊꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯥꯔꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯤꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯦꯂꯤꯖꯥꯕꯦꯊ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯅꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯁꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥꯕꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯤ ꯃꯤꯅꯥꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯣꯡꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯥꯔꯤꯌꯥ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯈꯤ ꯅꯪ ꯅꯥ ꯐꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯗꯤꯁꯆꯥꯔꯖ ꯐꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯔꯤꯌꯥꯅ ꯑꯩ ꯅꯥ ꯐꯕꯗꯒꯤ ꯗꯤꯁꯆꯥꯔꯖ ꯐꯪꯂꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯅꯥꯗ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ ꯃꯥꯔꯤꯌꯥꯅꯗꯤ ꯃꯤꯅꯥꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩ ꯅꯥꯕ ꯐꯔꯛꯄꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯕ꯭ꯂꯦꯗꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥꯏꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯔꯤꯌꯥꯅ ꯃꯤꯅꯥꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕ꯭ꯂꯦꯗꯅꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯈꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯦꯂꯤꯖꯥꯕꯦꯊꯇꯨ ꯃꯤꯅꯥꯗ ꯎꯕ ꯐꯪꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤꯂꯥ ꯆꯤꯟꯊꯔꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯥꯝꯕ ꯉꯝꯖꯈꯤꯗꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯥꯀꯨꯂꯥꯅ ꯃꯤꯅꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯀꯤꯁ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯔꯒꯗꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯔꯤꯌꯥꯅ ꯃꯤꯅꯥꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯃꯥꯔꯤꯌꯥꯅ ꯃꯤꯅꯥꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯦꯟꯖꯣꯏ ꯇꯧꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯗ꯭ꯔꯥꯀꯨꯂꯥꯅꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯣꯟꯇꯦꯗ ꯍꯥꯎꯁꯇ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯅꯥꯗꯤ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯗ꯭ꯔꯥꯀꯨꯂꯥ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯐꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯗ꯭ꯔꯥꯀꯨꯂꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯄ ꯇꯝꯕꯤꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯤꯅꯥꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯄ ꯇꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯦꯂꯤꯖꯥꯕꯦꯊꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅꯕ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯅꯥꯗ ꯑꯦꯂꯤꯖꯥꯕꯦꯊ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ ꯃꯤꯅꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯗ꯭ꯔꯥꯀꯨꯂꯥꯁꯨ ꯃꯤꯅꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯤꯅꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯅꯥꯗ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯃ꯭ꯌꯨꯖꯤꯛ ꯕꯣꯛꯁ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯤꯅꯥꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃ꯭ꯌꯨꯖꯤꯛ ꯕꯣꯛꯁ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃ꯭ꯌꯨꯖꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯅꯥꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯁꯨꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯤꯅꯥꯅꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯗ꯭ꯔꯥꯀꯨꯂꯥꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯖꯥꯗꯨ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯥꯀꯨꯂꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯔꯐ꯭ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯔꯐ꯭ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯁꯨꯝꯕ ꯉꯝꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯔꯐ꯭ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯁꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯈꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯔꯐ꯭ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯩꯗ ꯂꯪꯁꯤꯟꯈꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯔꯐ꯭ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯈꯤꯕꯁꯤ ꯆꯨꯝꯅꯇꯒꯤ ꯑꯦꯂꯤꯖꯥꯕꯦꯊꯄꯨ ꯊꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯥꯈꯤꯕ ꯄꯔꯐ꯭ꯌꯨꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯔꯐ꯭ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯦꯂꯤꯖꯥꯕꯦꯊ ꯐꯪꯂꯦ ꯃꯤꯅꯥꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯕꯤꯗ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯕꯣꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯖꯣꯅꯥꯊꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯐꯤꯕꯝ ꯁꯣꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯈꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯣꯛꯇꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯣꯅꯥꯊꯟꯕꯨ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯤꯁꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯁꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯅꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯖꯣꯅꯥꯊꯟꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯗ꯭ꯔꯥꯀꯨꯂꯥꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯗ꯭ꯔꯥꯀꯨꯂꯥ ꯑꯁꯤ ꯚꯦꯝꯄꯥꯌꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯁꯦꯡꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯅꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯝꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯗ꯭ꯔꯥꯀꯨꯂꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯔꯐ꯭ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯤ ꯚꯦꯝꯄꯥꯌꯔ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯃꯤꯅꯥꯗꯤ ꯀꯟꯐ꯭ꯌꯨꯁ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯗ꯭ꯔꯥꯀꯨꯂꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯉꯥꯛꯇꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯃꯝꯅꯕꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ
mafam madura Jonathan bu yengamaga mahaki kadru changki aduga mahana Dracula duna pirakhiba music box atu handoktuna yenglami madini mahana music box atu thaduna tarba matamnadi mama thaki pass ki vision ke amram mahaki midmangda tasengna loina uba phangki aduga mahana gyan tarakpa matamda mahaki midmangda Dracula lendra lembagi mo adu mahana uba phangki ma pakatuna maninghali madura Dracula na haraglibase nana khaliba wakhan kudimak singadu achumba ngaktani madini mama thaki thokiba thodok singadu somlakanda minasuloni ni chengaki amusung makhoi ni daksinaraki makhoi ni daksinarako matamda Dracula se mama thaki matamda mahaka thunglakidraba mahaki nusijabani habase Mina Sukaki amusung Dracula su yamna harawjaba habdo wiki Minana di Dracula da mahapuso vampire olamiro haiduna haiki adubu Dracula di maana Dracula magi punsi hilapa matamda maana thenakhiba awaba kya manumdu khangmanina maana minabudi awaba se pininkide adubu minana anjanjana takpa hemanbadagi haibidi mahaka punsi chopa leminani haiba wahi sitabadagi Dracula na mahapu chikladuna vampire olanki matosuna mahana vampire olalaba matunda mina makoeni se Sahi lising kaya marum punni himina baphanglani haidura khanjarami madigi sonakanda presatu so Dracula na sajru lakpa perfume mana madu namakpadagi Dracula si swaidana leire habse khangmanga makke maramudra ma minai kala changi adu maphamadra changapum matamda ji Dracula su leremdre mina su leremdre aduka tholaw do lawn handoktu lerembagi mongama uba phangki madagi sendara khona uba phangli base Maria bu uba phangli Maria su mahana lohongadriba nupadagi manakta lalami amasung mahana Mahaki no Padu, Wadi Cameron Sataladana, Mahana Mahaki no Padu so vampire on Tolabatorome. Tanzadu the Prisamusum Mahaka never missing ado, Henry Mendalaki, Amazon Henry Bomakona Kanbiki. Madurigi Somlakada Maria Susapon of Recremeramdi, Mahal Sinjari plan could moxing a say Pelo Epidagi, Prisadu the TikTok with a woman Maduna, Jonathan Tang of Pardona, Maria Moga the Bukataladon hot key. Tobudu Manga Masaga to Watamata Avatar so Mahaki Masado lane to the enemy. Matodu Urubamatam the Prisaduna Sukangli. Magase asumna harpangam loi hadna mafam madu leiba cross ama loktoladuna Maria gi thamoi da lenki mato sumna Maria seki mathangi sendana ekhoina Romania bu bafangli mafam madu da Dracula gi mi singaduna makhoi bu haibidi blade amasung mina bu mahaki kasaladura pudun laklami madusu coffee na habladuna ni mafam madu leriba Dracula gi mi singaduga minaga suloina khanglalami habidi gargul sing amasung maki sebari singaduga loina masakhala halami Mala maki kunung adubu minabu koi pubirami aduga mamangtaki matamda minana thamamba adugumna kaasi hongdribani hadna haraki minagi sena sana bitamata pirol phaw pirami mato usuna makhoini yamna harawte yamna dirami somla kandana Prince aduga loina Prince Henry makilan missing aduga loina Dracula gi kasala du thamjalaki Prince aduna pamlebase Dracula si sidaba taragadi mahana ulankhiba vampire singasena ama atake amal tholapa yai khaladuna mahaso Dracula du harpala kevani asum tawtana lalmi singal so konunga thomjalakhe madigi lalmi singal so longmai ke amron kafke amusung thomjalakhe top ke amron so kaplakhe lalmi singal go loina roinana gargol singal duga lan thengnarame mafam adura phibam tadraba lan ama thokpaga chamanakhe haibidi miyoi baga dimanga songnari balani somlakana minadi amna pakalame madura Dracula na mahapu mafam chaba jagam la thamami aduga ai amuhana lakani mafam se tekta kaina lere muharami somlakana Jonathan Dracula na leriba jaga to kalai tano habisi taladuna mama takta mahana ukhiwa coffee na dugmala ta purna laglami amasung lalmi singaduna coffee na duna romai kamno kapsalami adubo Dracula di manung dalremdre madigi Dracula sung mafam adura laktuna mafam adura deriba lalmi singaduga thangloina yandarami amasung lalmi singaduba loina hatoki Henry na Dracula du nomai kalba matamnadi Dracula du nomai marupan tarakasu kaindu toromde tobutu mahana Henry bu chiktaladuna mafam adura mahaki mathwailong la wondrami madugi matungda mahana Prisadu thang tamna lerami madigi Prisaduna haralibase nangna mato osona mi singasi loina halib chakarigino asumna togono haidun harakpa matamda Dracula na haralibasna ai asumna tobo pamalate adubo aina asumna tokibe maramde aina aigi nupi sibu phangjana baidamoktani Elizabeth bu phangna baidamoktani haidun harakhe madigi Prisaduna haralibase nangna nangi nupi tubu phangjana baidamokta mi camera mu vampire olankre aduga makhoidi I nauribanina Makoidi sangsara sura leriba mipung kudimak singasibu chik-chiktuna vampire loi olalakpa tarakani matau karam tawgani madigi somlakanda top kapsalakpa matamaduna mina sularaki mina lorokpai khonjaladu taba matamda mahak minai manakta chelaki amasung minabu konsinjaraduna karamta tawroi haiduna harakhi makoini nungsinungo wari chanaraki amasung minana haraklibasina aibu thadokduna chakano haiduna harakhi madura Dracula su thadok loi haiduna harakhi madigi Prisaduna haraklibasi
ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯤ ꯄꯨꯡꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯗ꯭ꯔꯥꯀꯨꯂꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯦꯂꯤꯖꯥꯕꯦꯠꯄꯨ ꯑꯐꯇꯔ ꯂꯥꯏꯐꯇ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯗ꯭ꯔꯥꯀꯨꯂꯥ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯍꯟꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯗ꯭ꯔꯥꯀꯨꯂꯥꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕꯁꯤ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯁ ꯑꯗꯨꯅ ꯗ꯭ꯔꯥꯀꯨꯂꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀ꯭ꯔꯣꯁ ꯑꯃꯅ ꯊꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯗ꯭ꯔꯥꯀꯨꯂꯥꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯃꯤꯅꯥꯁꯨ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯗ꯭ꯔꯥꯀꯨꯂꯥ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯗ꯭ꯔꯥꯀꯨꯂꯥꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯕꯣꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯃꯥꯡꯗ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯛꯆꯔꯝꯃꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯗ꯭ꯔꯥꯀꯨꯂꯥꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯅꯨꯔꯗꯨꯅ ꯎꯠ ꯑꯣꯟꯈꯤ ꯃꯤꯅꯥꯁꯨ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯣꯅꯥꯊꯟ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯅꯥꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯈꯤꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯤꯅꯥꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯖꯣꯅꯥꯊꯟꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯥꯁꯜꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯗ꯭ꯔꯥꯀꯨꯂꯥꯒꯤ ꯎꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯒꯥꯔꯒꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯗ꯭ꯔꯥꯀꯨꯂꯥꯅ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯝꯕ ꯚꯦꯝꯄꯥꯌꯔ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯣꯔꯃꯦꯜ ꯂꯥꯏꯐꯇ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯨꯚꯤꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤ